Alam sè tello' nèka, Bu', bâdâ tugas masing-masing. Ad-dunya daru taklifin wa amalin. Dhunnya nèka kennengnganna ibadah bân kennengnganna nompo' lako. Tong. Wal barzakhu daru amalin la taklifin. Mon è barzakh, è kobhur, rèya kennèng nambâi amal dâri orèng sè odi', kèng la tadâ' ibadah. Tello'. Dingngaghi. Tello'. Akhèrat panèka daru jazain la taklifin la amalin. Kennengnganna bâlessan la tadâ' ibadah, la ta' kennèng nambâi amal. Bân nambâ dhi' orèng tadâ', ta' bisa. Kecuali orèng sè èyadinin kaangghuy aberri' syafaat. Mangkèn bahas. Dhunnya ka'dinto, Bu', kennengnganna ibadah. Mon kennengnganna ibadah, berarti orèng mon ghi' odi' nèng è dhunnya, jhâ' bur-lebur istirahat, palebur lesso alako kabhâghusân. Mon atoro' dokter, ta' ibadah, Bu'. Ta' ibadah. Tèdung 8 jam. Ibadah nèng 5 mennit. 5 kalè 5 nèng 25 mennit. Ghu'-lagghu' san la mator ka Allah, pas èpangadhep ka Allah, pas rèpot sè ajâwâbhâ. Tèdung bârâmpa jam, bân? 8 jam. Ibadahna 25 mennit. Pamènta sowarghâ dâ' emma. Ta' bisa ètolak. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nga' mangkèn bân nyamana tèdung, bhender? Wah, man-nyamana tèdung nèka. Jhâ' marè dhuhur nè. Jhât man-nyamana tèdung. Sèng ta' nèng ma'-semma' ka sè lakè' ojhâng. Panas satèya. Dhâggi' malem para rabu, man-nyamana tèdung. Ternyata para rabu mon teppa' ka orèng sè paraddhu ka Allah. Bâdâ emma? Asolat. Asolat malem, betul? Èngghi, asolat malem. Yusalli bil lail wan nasu niyam. Abhâjâng lem-malem, orèng padâ tèdung kabbhi. È malem nèka, nyaman mon tor-mator ka Allah, langsung maso', langsung ditanggapi. Kenapa? Ta' patè bânnya' ngangghuy. Jhâ' sakèng SLJJ, saluran langsung jarak jauh. Nèka para rabu tanpa ada kredit. Mon lem-malem makè nelponna sampèyan, makè la dâ' remma video call apa rowa, lancar, jhâ' orèng ngerro kabbhi. Paham? Dhâddhi, mon lem-malem sampèyan ibadah, mator ka Allah, kalabân mabânnya' maos istighfar. Orèng ka'dinto para rabu mon lebur maos istighfar, nèng è lem-malem, èjamin bân ajunanèpon Allah, dibanggakan kepada malaikatnya. Bâdâ sèttong ulama para rabu dhimèn nalèkana sobung omor èparèksanè, "Ma fa'alallahu bik?" Kadhi ponapa, Kèyaè, ajunan nalèkana dâpa' ka alam kobhur? Apa kata beliau? "Ghabat tilkal ulum, wa faniyat tilkal isyarah." Lobâr tang èlmo, isyarah-isyarah itu sudah tidak ada, ibarah-ibarah itu tidak ada artinya. Engko' sè morok tadâ' artèna. Tapè sè bâdâ artèna ka sèngko' ghun sèttong, "Illa rukai'atun raka'naha fi jaufil lail," kecuali raka'at-raka'at yang sedikit yang aku lakukan pada malam hari, itu ternyata sè masalamet sèngko'. Apalah artinya kita ngaji èlmo mon ta' èamallaghi, ya? Betul. Kaulâ bân sampèyan IHM bân bulân, kadhâng sabulân oso' tello'. Mon teppa'na kerrep. Kadhâng sabulân oso' duwâ', kadhâng sabulân oso' empa'. Tapè mon ta' èamallaghi, jhâ' di-ngoddhiyaghi. Èlmona ka'dinto ghu'-lagghu' bhâkal èmèntaè pertanggungjawaban. Ta' bisa kaulâ ghi' Musleh sè ngamallaghi kabbhi, semampunya. Makè ghun sakalèyan. Orèng dhâggi' bâdâ kèyaè mator, jhâ' èpon soro ngamallaghi istighfar, semampuna lakonè istighfar. Marè sanèka ambu ta' arapa jhâ'. Kèng sè saè dâ' remma, istiqomah. Lah, amallaghi. Apa polè rèng binè' nè, rèng binè' rèjhât maso' sowarghâ cè' ghâmpang ro. Oh, mon rèng lakè' ruwet nè. Rèng binè' rè ghâmpang maso' sowarghâ. Ongghu nèka, sè palèng bânnya' maso' sowarghâ nè rèng binè' bânnè rèng lakè'. Kèng sè palèng bânnya' maso' naraka rèng binè'. Ma' padâ Ki Musleh. Iyâ jhâ' bânnya'an rèng binè' tèmbhâng rèng lakè' nè. Jhâ' iyâ engko' kadhibi' bân ngremmet. Arè ko' mon èghembuli ta' pas matè. Masya Allah, nèka nèng kojhâ rèng binè' kabbhi. Kè' lakèn wa ghun nyelekèt si Ahmad sapa anu nèng berbagi wa. War binè'an kabbhi, pas tè-potè kabbhi. Mara, mon la kompol dâ' iyâ, mon ademo, pas adâ' apa'a. Èngghi. Sè bânnya' maso' sowarghâ orèng, sè bânnya' maso' naraka orèng. Sè maso' sowarghâ bilâ? Bhâjângnga pateppa', powasana pateppa', jâgâ aoratta, jâgâ aoratta, pata'at ka sè lakè', jhâ' bânnya' nyam-ngaranyam, maso'. Majârâ enga' kènèng dhibi' bân, Buk. Jhâ' nyam-ngaranyam. Mon manglo-manglo sabiyasa bhâi. Coba, afik-fik. Apek-pek. Èngghi, mon manglo èyatorè kèng bâdâ carana. Sè cè' mandina rèng binè' nè mon manglo orèng lakè' ponapa? Bânnè ngangghuy colo', ngangghuy sikap. Bânnè ngangghuy sèkep. Sikap. Apa bârâmma, bârâmma sikap rèya? Ya, rè èdingngaghi, bâjâna mon aberri' kopi rowa bhânta nèka kopina, neng-neng bâ jhâ' bhânta, bâ bâgi la, ya. Aro kan bâ akertek rowa, buruna bâdâ apa rèya? Ya. Jelas, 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 jelas. Ma' buruna rè bâdâ apa rè kana'? Jhâ' biyasana nyapa, ma' ta' nyapa. Biyasana embiyan mon lakèna mangkat entara lako, kalambhina èsadhiyâ'aghi, biyasana ta' kèra rajâ. Aduh, lalang, aduh. Ngadâ'. Ngadâ'. Palèng bâ koca' embiyan, dhu ma' ghi' mèkkèrna kalambhina lakè, ghi. Jhâ' sè ana' ghi' mènta lakè laè. Ana' ghi' mènta kalambhi'i, bâ lakè ghi' mènta kalambhi'i. Huh, ma' ta' karè. Oh, Allah. Leddhu', leddhu'. Aduh, ya Allah. Biyasana, mon bâdâ orèng binè', Ikatan Hajah Muslimat biyasana aberri' kalambhi. Nèka mon èyangghuya. Lepas soro la ngala' dhibi'. Sè terakhir dhâggi' malem biyasana tèdung dhep-adhebbhân, pongkorè, Pak. Pangoca', ma' buruna mongkor. Ya. Pangoca' sè lakè, masè binè' pangoca'. Kèr-pèkkèr dhibi'. Ya. Jhâ' la padâ towa dhu ma' ta' ngartèya. Ya. Dhi-budhina sè lakè pangoca', "Marana ko' jhâ' okom dâ' iyâ kana'." Sia. Dhi-budhina, ya Allah, wah akor, san la akor, anyar polè, ya Allah. Saè ta' saè? Oh, èsangghu ghi' buru dâteng. Santrè ghi. Oh, iyâ la, la. Soro jhâ' ngèdingngaghi jârèya la. Dhâggi' Pak Hamid ka Nyaè dhâggi'. Maka buru sè akabina la pelengngen ghulâ. Pon. Lerres ghi? Èngghi. Dhâddhi, mon terro maso' sowarghâ, ghâmpang rèng binè' maso' sowarghâ. Wah, mon rèng lakè' nèng, ho, berrâ' rèng lakè' nèng, nèng. Kemma tanggung jawab ka rèng binè', mon rèng lakè' ta' tao morok ka sè binè'. Arè ghu'-lagghu' ètanya'aghi, lè. Mangkana kabâlâ ka lakèna sampèyan. Mon sampèyan noro' muslimat, soro jhâ' lang-ngalangè karna lakèna ta' morok. Kabâlâ, salam dhi' engko'. Bânjâ ongghuwân dhi'. Bâ, kabâlâ. Ghulâ la kadhung èberri' tugas bân Kè Taufik. Apa èngghi kan ghulâ wakil ketua LDNU, Kè Taufik ketua NU. Ghulâ èberri' tugas soro madâpa'. Kabâlâ can ghulâ. Kabâlâ, sanèka kabâlâ. Dhâbuna Kè Musleh. Iyâ. Kabâlâ, iyâ, iyâ, kol-kol 9 ro, Nyè. Tang petteng ro, tang petteng. Sambi cek-gricek sokona. Pangoca' dâ' iyâ, Nyè. Ko' soro noro', can. Sambi jâ-tarjâ nè' sakonè' rowa. Ko' soro noro' muslimat, can. Dhâddhi pangoca' anu, sapa jârèya sè madhâbu Kè Musleh? Arapa, can? Iyâ, jâ bân ta' morok engko', Pak. Anu. Iyâ, bân mon ta' morok engko', can, ko' soro noro'. Kadhâ sapa Kè Musleh? È bâjâna rèng lakè' mon jhâ' ta' moroga, maka ghulâ bân sampèyan kodhu bâgi, karna abâ' la ta' bisa morok dhibi'. Iyâ, dhi', Nyè. Jhâ' makè morok ta' kèra tao lakèna sampèyan, Nyè. Apa sè buru ghâghiyâ? Jârèya, Jhâ' rèng soro ngimami, lakèna sampèyan tol-pettol makè maca Fatihah. Iyâ. Dhinèng orèng binè' nèka, Nyi, sarat kaangghuy bhâghus ana' kodhu bhâghus dhâri embu'. Bânnè dhâri, mon eppa' rè ta' patè pangaro, jâ, Nyi. Mbah, ma' sè nèka, eppa' rè ghun bibit. Marè nyabâ' pas èdina. Bâ ta' iyâ, mara. Mon rèng binè', Allah, sè ngandung, sè nyosoè. Dhâddhi kabbhi nèka dhâghingnga ana' nèka dhâri empèyan. Eppa' ro ghun nyombang. Bâjâ la ghâghellâ' rèng engko' rè, Nyi. Eppa' rè ghun nyombang. Dhâddhi dhârân dhâri sampèyan, dhâghing dhâri sampèyan, mangkana kabbhi nè sifat sè palèng bânnya' noron dhâri embu'. Aro ko' carèta, marè tao bhâi. Marè dhingngaghi. Nabi Ibrahim andi' duwâ' rajhi. Ghi? Mangkana sampèyan mon bâdâ orèng rajhi duwâ', jhâ' bânnya' bhâtta, la neng-neng, neng-neng. Sè pentèng la tegghu' dhâdhâna, dhâr ta' teppa' ka tang dhi', dhâr ta' teppa' ka tang dhi', dhâ' iyâ bhâi la. Ta' osa bânnya' bhâtta. Bismillah. Neng-neng. Ana dhingngaghi. Ma' dâlângnga lajât bân, Nyi. Makè rèng aghellâ' dâlângnga lajât. Èkarobbhui kipas jadi bân bucor, bân. Marè dhingngaghi. Nabi Ibrahim rajina bâdâ sèttong nyamana Saroh. Jhâ' obâ Sarah. Saroh. Sè nomer duwâ', Hajar. Apa? Hajar. Bânnè Siti Hajar, Hajar rè bâto. Padâna haul rè. Haul rè bânnya' orèng nyebbhut. Bâdâ acara apa, kana'? Haul. Haul. Bân tao ka artèna haul? Khallun rè artèna cokka. Apa ta' iyâ? Acara apa? Haul. Cokka. Otabâ mon khal, khalun, majhâdhi' dhâri embu'. Majhâdhi' lakè' dhâri embu'. Sè bhender, haul. Apa? Kèng lebur kata. Dâmma bân, Buk? Bâdâ acara. Acara apa, Buk? Haul. Allah. Ghi' buru marè ngakan pettès, bhender, Pak. Haul. Saroh bân Hajar, bânnè Hajar. Ghi? Kaulâ tanya ka sampèyan. Nabi Muhammad katoronan Hajar apa katoronan Saroh? Tako' ya saja, Bapak, ya. Dhâddhi dhâri Hajar. Karena Hajar andi' pottra lakè' nyamana Ismail. Saroh andi' pottra lakè' nyamana Duh. Bâ'na sakola apa enjâ' lambâ' bân, Bu'? Saroh andi' pottra lakè' nyamana Nyamana Yusuf. Bânnè. Ta' lèdung-tèdung bânnè. Ishak. Yusuf. Allah, ngara alè'an Yusuf ngara arèya. Yusuf tarèng pottrana Bu Ajji jârèya Yusuf. Bâdâ è Malang orèngnga. Marè dhingngaghi. Yusuf. Marè, marè dhingngaghi. Ah, Pak, jân panas la. Lantara kangko' rè la. Nabi Muhammad nèka katoronan dhâri Nabi Ishak cèthagghâ jârèya. Bân kor la bhânta, bân. Kor la bâdâ Is, pas Ishak. Huh, masara'an bân PAUD bân, Bu'. Oh, ya Allah, dâ' emma pèkkèrra molaè ghellâ' jârèya. Marè nèka ghi. Arè mon ta' èajhâk dâ' iyâ rè ta' bisa. Mangkana mon nèng dâlem Al-Qur'an, Allah nèka segghut ngajhâk bu-dhâbuwân ka ommaddhâ sè maca Qur'an. "Afala tadzakkarun? Afala ta'qilun?" Sanèka. Pètakerjhât. Dhâddhi sampèyan èajhâk dialog bân ghulâ nganèka mèlè noro' mèkkèr. Paham? Nabi Muhammad katoronan dâri Nabi Ismail. Bânnè dâri Ishak. Padâ Is kabbhi rèya. Dâri Ismail, bânnè dâri Nabi Ishak. Nabi-nabi sè dâri Bani Isra'il kabbhi nèka katoronan Nabi Ishak. Pertanyaan. Enjâ' tao sè ajâwâb. Engko' sè ajâwâbbhâ. Ko' ta' andi' hadiah sè bâgiyâ. Pertanyaan, anapa Nabi Muhammad ka'dinto ma' ta' toron dâri Nabi Ishak, ma' toron dâri Nabi Ismail? Katanya, konon, enca'an. Bunda Saroh nèka jâèpon tamburu'na tèngghi. Cè' sarana tamburu'. Mon Hajar nèka orèngnga sabbhâr, èsabâ' nèng è Mekka, ètèghâl sareng Nabi Ibrahim, ghun ètèghâl wan-du'ânan, tadâ' romana orèng, tadâ' manossa sama sakalè. Neng-neng sabbhâr, rajhi sè ngodâ nè, sabbhâr, kèng sè towa, tamburuwân. Sèngghâ Nabi Ibrahim nèka jâèpon, Nabi Ibrahim nèka jhârâng nyapot Nabi Ismail. Anapa? Karna tako' ètamburuin malolo. Dhâddhi rèng binè' rèya jhâ' mon tamburuwân, ta' sala ghâllu. Bâ, ma' paghighir ka engko' bâ'ân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, secara khusus ajunan sè molja Kiai Haji Nasiruddin Ilyas. Beliau selaku pemangku Pondok Pesantren Al-Azhari beserta keluarga besarèpon sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'dhimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Saiful Islam, jhughân sanget abdhina ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Sahuri Siddiq, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Fauzi, ajunan sè molja Kiai Haji Abdus Syakur, bân dâ' sadhâjâ para ghuru sè rabu, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu, tapè ta' ngorangè rassa ta'dhim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat, bân sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati, dan juga adik-adik santriwan dan adik-adik santriwati yang hadir. Alhamdulillah, kaulâ panjhennengngan kasempatan malem mangkèn alèngghi ka'dinto. Samoghâ'â parpangghiyân ka'dinto kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân pangarep èlmo sè èkaollè kaulâ panjhennengngan kalabân èsalameddhi mangkèn dhâddhi èlmo sè manfaat. Allahumma. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan baginda Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau abhâkta kaulâ panjhennengngan dâri alam jahiliyah, dâri alam petteng èghibâ ka alam tèra', sehingga kaulâ panjhennengngan bisa abhidhâ'aghi antara saè bân ta' saè, antara sè hak sareng sè batil. Bapa', Ibu, hadirin sè èmolja'aghi Allah, santri Ulama nèka bânnya' nafsèrè napa ma'nana santrè. Ada yang menyatakan santri itu berasal dari dua kata gabungan, san dari kalimat al-insan, tri dari bahasa Inggris yang berarti tiga. Bâdâ sè adhâbu sanèka. Ada yang coba memilah bahwa santri itu esennya adalah satirun anil uyub. Nunnya naibun anil masyayikh. Etta'nya taibun anidz dzunub. Ra'nya raghibun fil akhirah. Iya'nya ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Bâdâ sè ma'naè sanèka. Namun, kaulâ tertarik dengan apa yang dinyatakan oleh Asy-Syaikh Al-Hasani An-Nawawi Sidogiri. Seorang yang menuntut ilmu, kaulâ bân panjhennengngan bâ' pantessa èkoca' santrè, nèka mon andi' tello' hal. As-santri bi syahidi hali. Sè ènyamaè santrè, manabi nèngalè kabâdâ'ân aslina, maka santrè nèka kodhu andi' tello' hal. Sè partama, santrè itu adalah may ya'tasimu bihablillahil matin. Orèng-orèng sè ajâgâ hubungan dâ' Ghustè, nèka santrè. Lakona untuk Allah, kalakowanna karna Allah, lèsanna bânnya' nyebbhut. Mangkana mon santrè pastè èajhâri adu'a Allah kabbhi. Mon adhâ'ârâ, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Mon marè dhâ'âr, "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin." Mon asarèna, "Bismikallahumma ahya wa bismika amut." Mon akemmèya, "Allahumma jannibna syaitani wa jannib." Berarti ghi' fokus è bun lao' nèka. Mon sala èpangghi berarti ghi' lo' ngantok ghi. Sè lo' ngantok torot sampè' kol 1, kaulâ kol 12 molèya marèna. Jhâ' rèngan kaulâ parjhâlânan 3 jam ka compo'. Nèka marè ongghâ è kanto dâpa' ka compo' ghi' ongghâ sakalèyan aghi' kaulâ. Bâi, roma kaulâ attas ghunong. Mon ta' ongghâ, ya ta' dâpa' èngghi. Makanya kalau santri pasti banyak menyebut Allah. Paham? Mon santrè jhâ' alagu laèn, mon alagu sè bâdâ lafat Allahna. Allah, Allah, ma lana maulan siwa Allah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Nèka santrè, ngghi. Jhâ' rèngan mon ka Bhângkalan santrè, laguna bisa lagu sè ngoca' ta' ngartè, sè ngèdingngaghi bingung. ایک دوجے سے ہوئی جدا جب ایک دوجے سے لیے بانی۔ Akopa' panè lagu èrè. La taon dâteng la nangghâ'aghi orkes bhâi. تیری میری میری تیری پریم کہانی ہے مشکل۔ دو لفظوں میں یہ بیاں نہ ہو پائے۔ Jhâ' sala'aghi, samènggu sè ngapallaghi engko' rè. Itu santri. Ngghi? Santri harus lesannya banyak menyebut Allah, tapakpak. Subhanallah. Ngatèla' parkara sè lowar biyasa, subhanallah. Ngatèla' parkara sè ta' èkasokanè, innalillah. Mangkana mon santrè nèka la Allah tok nèka. Ujian soal la 14, la kadhung santrè. Sè bhendher karo nèng duwâ', sala kabbhi. Ètanya'aghi ghuruna, "Lha, Cong, kakè ujianna ma' sala kabbhi arapa, Na'?" Nyambit nang-tennang, "Karena kebenaran hanyalah milik Allah Subhanahu." Teppa' ka ghulâ, ghuruna tapok bi' ghulâ. Bânnè, pas nyebbhut Allah, pas makè la ujian bâgi ka Pangèran, usahakan. Pon, saya punya cerita. Orèng mon la lèsanna Allah, orèng nèka ta' bisa èdebbati kalabân kandhâ sè laèn. Ghulâ serrèng acarèta nèka neng pangajiân-pangajiân ikhtibar, bi' ghulâ mangkèn ècarèta'aghina polè. Setuju, ngghi? Makè lo' setuju, apa ghuna carèta ghulâ, ngghi? Ada salah seorang yang mempunyai menantu, mantona nèka sèttonga santrè, enga' sampèyan bân arè la karo kèng tasbih èpoter, pacca' thak-lethok, kètab èkeppè'. Sè mattowa korang senneng, enjâ' tang manto sèttong rè pas karo tasbih, mon lapar èkella'a tasbihna jiyâ. Andi' manto sèttonga laèn, mantona nèka SSS. Ngghi? Èpatotok molaè SMP, SMA, S1, S2, S3, S tungtung, S campur, S deggan, S begghân kabbhi, bâghi kabbhi. Ajâ ghi' mangkat ka Jakarta, ngallè ka Sorbhâjâ, kapan molè titella doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi. Pokokna la èkakan kabbhi jâ titella. Sapora, ghulâ ta' co-ngocowa sè sarjana, ghulâ padâ marè akuliah. Dhâddhi ghulâ nèka SPDI, sepeda ingkal. Ta' co-ngocowa santrè, ghulâ padâ marè ajhâr tana. 5 tahun yang lalu saya masih santri. Padâ bi' sampèyan, nga'-bhunga'na karo sèttong. Mon marè maghrib pas lampu matè. Ajâ la bhungana luar biasa. Pas lampu matè marè maghrib, sè lakè' ngoca', "Sampai pagi." Ca'na binè, "Hore!" Marè ngoca' hore, pas lampuna odi', adâ, odi' polè ngajhi kana' èko. Padâ, tègeppok padâ mellènga, ngghi. Padâ marè dhâddhi santrè. Padâ marè bi' tel-ghâtel padâ. Mellè kastok sè beddhâ bârnana biru kabbhi, ollè samènggu dhâddhi 14 bârnana konèng, dongker, bungo, potè. Dhing sakanca'an èlong-polong kabbhi. La sè mattowa nèka ta' senneng ka manto santrè, niyat terro matodhusa santrè, abhuktèyaghina jhâ' orèng nèka lebbi bhâghus sarjana. Akhèrra sè mattowa nèka aghâbây partanya'an kalabân pangarep, kalabân arepan santrè ta' kèra bisa ajâwâb. Akhèrra ètanya'aghi ketika along-polong, "Cong, engko' atanya'a, Na', arapa, Na', setiap hewan sè lè'èrra lanjhâng, ajiyâ mè' monyèna lebbi nyarèng ètèmbhâng hewan sè lè'èrra pandâ'? Contona bânnya', ngak, ngak, ngak." Sè sarjana nèka jhâ' lakar jurusan biologi nyambit, di setiap leher itu ada pita suara yang disebut dengan vibra. Semakin panjang pita suara, maka akan semakin leluasa pantulan suara. Oleh karena itu, hewan yang lehernya panjang akan mengeluarkan suara yang lebih nyaring dibandingkan hewan yang lehernya pendek. Contohnya banyak. Ngak, ngak, ngak. Ca'na mattowana, hebat ongghu mon na'-kana' sarjana, mon santrè tompes sè dikakè congè ko'. La ta' kèra tokang ajâwâb. Pas ètanya'aghi ka santrè, "Mon ca'na kakè apa, Na', jâwâbhânna ghi' bhuru, jâ?" Nang-tennang jhâ' la santrè, "Èngghi kèng lebbi Allah Ta'ala." Jâwâbhânna santrè kèng bi' Allah Ta'ala. Bâ ma' cè' dhiddhi' jâwâbhânna kakè, Cong. Jhâ' ghellâ' bânnya'. Èngghi kèng kasokanna Allah, mattowa. Innama amruhu bainal kafi wan nun. Pangèran jhâ' karo dhâbu kun ètto. Ta' sadhâjâ mattowa hèwan sè lè'èrra lanjhâng monyèna nyarèng, bân ta' sadhâjâ hèwan sè lè'èrra pandâ' monyèna ta' nyarèng. Contona apa, Cong? Olar, mattowa. Olar jâ marè cèthak lè'èr kabbhi ka bâbâ, ghi. È dimma olar bâdâ bângkongnga, Lè'? Sampèyan jhâ' endâ' kala-kalè orèng, jhâ' sampèyan èkala-kalè ghellem ètto. Pengumuman, pengumuman, tanggal 15 Ramadan, teppa' arè Jum'at, kiamat. La parcajâ. Sè è Banjar telpon, "Molè, Ka'. Ma' lè matè rèng-bhâreng, è." Sala ta' matè po-lempo, pana bâliyâ ta' bisa bi' lockdown, dulat. Dengan èkala-kalè kol 2 malem èjâgâi soro ngala tellor, èpatompes tellorra. Kaulâ ghi' lagghu èjâgâi binè'-binè', "Jâgâ, Ka', jâgâ, arapa, Lè', tellorra massa', è." Tellorra apa? Bâdâ na'-kana' kènè' wali, Ka', ngoca' mon terro salamet ngala tellor. Kaulâ mon masalah na'-kana' kènè' wali nèka ngoca', ta' heran. Saksèna Nabi Yusuf ghi' kènè' ngoca', Nabi Isa ghi' kènè' bisa adhâbu. Saksèna Juraij ghi' kènè' ngoca', ana'na Masitoh kabulâna Fir'aun ghi' kènè' ngoca'. Kaulâ sè penasaran bân sè jhughân ghellâ' ketika nèngghu videona na'-kana' kènè' sè ngoca'. Ternyata na'-kana' kènè' sè ngoca' jiyâ ghighina jâ-rajâ. Apa, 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 mon nga' rè na'-kana' kènè' pan nyoso ta' èlang konco'na rèya. Konco'na ghighina, Lè', konco'na apa? Kèng la kasokanna Allah mattowa. Onta iyâ lè'èrra lanjhâng monyèna enjâ' lo' nyarèng. Jerapah Kancana Jepara, yâ jiyâ dâ' iyâ kèya. Olar, yâ tadâ' monyèna. Bân ta' sadhâjâ mattowa hèwan sè lè'èrra pandâ' monyèna ta' nyarèng. Bâdâ hèwan nèka bânnè karo pandâ' lè'èrra. Hèwan nèka lè'èrra tadâ', ta' andi' lè'èr. Kèng monyèna nyarèngan bân salanjhâng lè'èrra. Apa, nya'? Kata' mattowa. Tung, nèko. È dimma kata' bâdâ lè'èrra, Lè'? Coba mon kata' lèbât, pas aghâ mon atolè kèng marè èpènyak sepeda motor jâ. Ghulâ Bhângkalan toman kaonjhângan jân-ojhân, lèbât è ro'bâ sabâ adâ' romana orèng sakalè. È partengnga'an parjhâlânan nèka sabâ dâ' bânnya' aèng kabbhi sè èkèdhing karo monyèna kata'. Ghulâ kèr-pèkkèran, kèr-pèkkèr santrè bhender ongghu kata' jâ nyarèng monyèna. Kata' nèka sasabâ ngajhi kabbhi. Pantes ca'na ghulâ kata' nèka bâdâ kata' santrè. Kèng sampè' mangkèn ghulâ ta' mangghi kata' sè dhâddhi kèyaè. Kata' nèka ngajhi. È bun bârâ' bâdâ sè ngèjhâ, "Ta to so do tu, ta to so do tu, ta to so do tu." È bun lao' ngèjhâ, ngara nèka sè ustadda ngara, "Ing kuntum, ing kuntum." È bun tèmor ngoddhiyaghi kèng ta' dâpa', "Ing, ing." Mattowana kèr-pèkkèran, mattowana iyâ, kèr-pèkkèr bhendher na'-kana' santrè ongghu, yâ, ta' kabbhi hèwan jâ sè lè'èrra lanjhâng monyèna nyarèng. Akhèrra sè mattowana, mon lagghu adâ' kata'ang tang partanya'an, sè tèngghi bâdâ pabhuru'ânna buru ka kata'. Lagghu aghâbây partanya'an sè dâ' kata'ang. Akhèrra ketika along-polong kabbhi padâ ngakan manto sarjana bân santrè, sè mattowa nèka pas ngoca' ka binèna, "Bâghellâ'âng, Lè', sadhiyâ'aghi ngan kangkong, yâ." "Èngghi, Ka'." Ketika tempona ngakan ghângan kangkong, pas mattowana ngoca', "Cong, engko' sè ta' andi' partanya'an polè, Na'. Arapa, Na', satèyap bu-tombuwân sè tombu è eddi'eng li-ghilina aèng, ajiyâ mè' lebbi jhulu ètèmbhâng bu-tombuwân sè tombu è tempat sè tadâ' aèngnga? Contona kangkong rè, Na'. Kangkong rè mon tombu è tempat sè bâdâ aèngnga, jhulu. Mon tombu è tempat sè tadâ' aèngnga, ta' jhulu mon parlo matè." Nyambit polè sè sarjana biologi nèka. Setiap tumbuhan itu butuh serapan cairan dari akar, karena materi tumbuhan ada dua, tanah dan cairan. Semakin banyak cairan yang diserap oleh tumbuhan melalui akar, maka tumbuhan itu akan semakin subur dibandingkan tumbuh-tumbuhan yang tumbuh di tempat yang tidak ada airnya sama sekali. Buh, pèlak ca'na mattowana rè. Mon santrè tompes mon satèya ko. Neng Fathul Qorib ghu bâdâ babul kangkong, yâ. Pas ètanya'aghi, "Mon ca'na kakè, Cong, apa jawabanna, Cong?" "Ghi kèng lebbi Allah Ta'ala." "Mè' pagghun Allah Ta'ala jawabanna kakè, Na'?" Ta' sadhâjâ mattowa sè tombu è eddi'eng li-ghilina aèng nèka jhulu, bân ta' sadhâjâ sè tombu è tempat sè tadâ' aèngnga nèka ta' jhulu. Buktèna apa, Cong? Obu' nè mattowa. Na'-kana' pènter entar ka obu' contona. Arapa obu'? Obu' ghulâ nèka mattowa. Mon sampè' ta' èghuntèng 3 taon, dâpa' ghântengnga. Mon ta' èghuntèng 6 taon, dâpa' ka bettès. Obu' nèka tombu è cèthak mattowa. Cèthak nèka tadâ' li-ghilina aèngnga. Mon ta' parcajâ mattowa bi' sampèyan, pas bhândhingngaghi bân obu' sè tombu è eddi'eng li-ghilina aèng. Ta' ghellâ'. Apa, Cong, obu' sè tombu è eddi'eng li-ghilina aèng, jâ? Bulu kèjhâ' nè mattowa. Mèkkèr apa ghi' buru kakè, Lè'? Sapat bân butol rè bi' ko' dhâggi'. Bulu kèjhâ', bulu kèjhâ'. Ini tumbuh di dekat mata, yang retina mata ini tidak pernah sepi dari air. Lo' toman tadâ' aèngnga. Karena mon tèngal retina tadâ' aèngnga, orèng nèka ta' bisa akèdhep. Kèng makè la bulu kèjhâ' tombu è eddi'eng aèng. Adâ' orèng nèka bulu kèjhâ'eng makè omor 60 taon, pas bulu kèjhâ'eng lanjhâng ka bâbâna ghin soroy, dâi. Bâdâ napa enten? Mala bân-parabân rè terro kadhâng ro' lowar sè terro lanjhângnga bulu kèjhâ' nangghing ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Jhâ' rèngan ka pasar ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Lebur dâpa' ka pasar pana kèdhep enga' sapè limusin. Èghibâ tana' kaloppaè ta' èdhâbu' teppa'na kompor LPG padâ kondhâng kabbhi, dâi. Apa sè nga' akemmè, Lè'? Pon. Nèka sè partama. Napa sè partama, Lè'? Adâ' èlang. Tolat molèya bhâi engko' apa? Kadhâ' selesai ta' èkènga'è. Santri itu yang pertama, "Man ya'tasimu bihablillahil matin," mengacu kepada firman Allah, "Innalladzina qalu rabbunallah, ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. Orang-orang yang lisannya selalu menyebut Allah, ثم استقاموا, dan istiqomah, أي على شريعة الله, maka èjamin orèng nèka sèdhâna bhâkal ngèbâ Islam bân iman. Siapakah itu? Maka kalau takrif dari santri, من يعتصم بحبل الله المتين, jelas santrilah yang akan istiqomah dengan Allah, istiqomah karena Allah, dan istiqomah menyebut asma Allah. Amin, Allahumma. Mangkana kiamat nèka ta' kèra terjadi ghâmpang. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "لا تقوم الساعة حتى لا يبقى من يقول الله، الله، الله." Mungkin ghi' bâdâ'â santrè sè adhâbu Allah, kiamat ta' kèra terjadi. Cè' rèngan lambâ' 2012 kiamat marè èkabâlâ burung, wah, mangkèn kiamat polè. Ta' enga' 2012 sampèyan, ghulâ ghi' bâdâ neng pondhuk dâgâ bâdâ laguna bhâreng. Rammè ro' tabhita è kampong bân dhisa, kiamat la para' orèng sossa. Ca'na rèng Amerika bhâkal bâdâ gempa, 2012 langngè' dumpa. Sanèka lambâ' marè bâdâ laguna, ghulâ è pondhuk ghi' kèr-pèkkèran, "Adhu, mon pas lèndhu rèya, mangkana ghi' ta' abinè." 2015 ambu mondhuk langsung abinè. Alhamdulillah, lèndhu dhibi' bân malem, ta'. Ta' adâ' tèdhing lèndhuna kiamat, jâ. Jâ' ghellâ' ta' tao kakè. Wah, bâriyâ. Arè pidato untuk watowan. Sampèyan tèdung arapa nè'-kènè' jâ? Arè untuk watowan ètto' rèya. Pon, ini yang pertama. من يعتصم بحبل الله المتين. Santri itu yang kedua. ويتبع الرسول الأمين. Noro' bunte' lalampa-lalampana Ghustè Kanjeng. Carana noro', kodhu kennal, mangkana, è pondhuk bân setiap malem Jum'at dibacakan Maulid Diba', èngghi napa èngghi? ليس أزكى منك أصلا قط يا جد الحسين، فعليك الله صلى دائما طول الدهور. Kenapa kok dibaca? Ma'lè atè asambhung kennal dâ' Kanjeng Nabi. Kalau kenal, maka akan timbul perasaan cinta. Kalau cinta, kita akan mengikuti orang yang kita cintai. Mangkana èbâca'aghi, يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد، يا ممجد، يا إمام القبلتين. Mon lambâ', tè, ghulâ ghi' kènè', lagu nèka sè ècarèta'aghi Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga na'-kana' kènè' makè alagu nèka ta' bahaya. Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang masa. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai cahaya, cahayanya di atas cahaya. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan salawat salam. Bâdâ napa enten? Lagu laènna acarèta akhèrat. Dhâddhi makè lagu ka atèna kalo' makotor. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu. Jhâ' ghellâ'. Pan berbulu, pas ghellâ' rèya. Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Na'-kana' kènè' mangkèn laguna ta' rèng bur-lèbur. Jhâ' nè'-kènè' sè kalambhiyân potè rè pas laguna, "Upin bân Ipin ta' dhik jâ-rajâ." Ka' Ros la rajâ ta' lem alakè, Opa la towa ta' ghellem matè. Upin bân Ipin film. Ikuti Rasulullah, terutama apa? Masalah akhlak. Kanjeng Nabi itu kanan Nabi ahsanan nas khalqan wa khuluqa. Rasulullah nèka orèng sè palèng ghântheng salèrana, bân orèng sè palèng bhâghus akhlakka. Sè palèng ghântheng bânnè Nabi Yusuf. Bhunten, sè palèng ghântheng Ghustè Kanjeng. La ca'èpon nèngalè Nabi Yusuf sampè' tanang èsèghi' ta' sadar. Nabi Yusuf ghânthengnga naker jhâdhi, Kanjeng Nabi lo' naker jhâdhi kèng lo' toman kala. "Wa ajmalu minka lam tara qattu ainun." Ca'na na'-kana' maca sholawat. Nabi Muhammad ghântheng kèng ta' naker jhâdhi, mangkana mon ghântheng nèka bhunter ca'na ulama sèbâ' duwâ', sasèbâ'ân ghânthengnga Kanjeng Nabi, sadhâjâ'ân èsèbâ' satoghel aghi'. Satoghel saparona dhing Nabi Yusuf, satoghel saparona èkambuli'in, tamaso' dhing Kholil Yasin apa rè. Kèng Kanjeng Nabi nèka lo' naker jhâdhi, apolong bân rèng jhubâ' ghânthengngan dhiddhi'. Apolong bi' orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bi' orèng ghuwân, entè' ghâllu. Ta' kadhântèn sakalè, bâri' mik bi' ko'. Apolong bi' orèng ghânthengnga lowar biyasa, ghânthengngan Kanjeng Nabi. Orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi. Persis bân ghulâ nèka lho. Ajiyâ ma' ta' parcajâ kakè. Ghulâ nèka mon apolong bân orèng pandâ', ghulâ karo pandâ'ân dhiddhi'. Apolong bân orèng celleng, ghulâ karo cellengngan dhiddhi'. Apolong bân sè jhubâ', terrossaghi, Lè'. Bâdâ tokang pidato ngamok marèna. Sala la dâteng adâ' ongghâ dhi-budhi, rè. Pas sala jâwâbhân marèna berri' bi' ko'. Jadi Nabi Muhammad itu fisiknya luar biasa, dâri bhâdhânna kalowar tèra'. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji." Kanjeng Nabi bhâdhânna tèra'. Mangkana ca'èpon ulama, mon akhèr zaman bâdâ orèng ngako andi' obu'na Ghustè Kanjeng Nabi, attessa ghâmpang, tradhângaghi ka arè, mon bâdâ jâng-bâjânganna bânnè obu'na Kanjeng Nabi, obu'na Tèmis Naji jâ. Mangkana bu-ibu harus cantik. Anisa Bahar, tolong dengar, Nak, dengar. Orèng binè' rè kodhu raddhin. Oh, ini Anisa Bahar. Masya Allah. Ada di mana Mustafa Ali? Oh, lihat saya, Nak. Ceramah saya kepada kamu lah, khususnya Anisa Bahar. Itu cantik amat luar biasa. Pertahankan cantiknya, Nak. Èbâghi ka bâ'na, ji. Jârèya karena mattowana yakin kalau Mustafa Ali adalah laki-laki yang bertanggung jawab. Mon ta' kèng karena yakin, billahi ta' èbâghi. Bhender, manten? Ghulâ andi' ana' binè' kèya. Dinah makè la kèyaè keramat, pangosaha, soghi, berpangkat jabatan, mon carana mènta ta' bhâghus, ta' bhender, wallah ètolak. Kenapa? Harga diri yang tidak bisa dibeli. Èngghi napa bhunten? Mon la yakin, tarèma, Mas. Bâ'na Mustafa Ali ètarèma. Berarti eppa'na la yakin Mustafa Ali adalah laki-laki yang bisa membawa Anisa Bahar dunia akhirat. Èbâghi, Mas. Mangkana mon teppa'na èbâghi din-raddhin nga' jiyâ, pertahanaghi raddhinna, na'. Dhâ'ârna jâgâ, dâ' ro. Dhâddhi ollè 2 taon akabin pas jân raddhin Anisa Bahar. Ollè 2 taon pas jân ghâghâ', èdhâk-dhâk bân mattowana, bah. Muhammad Ali kaso'on, Cong. Anisa Bahar jân raddhin èkabin bân bâ'na. Berarti bân open. Ya, mon ghâghâ'. Tapè hènga', wah, ollè 6 bulân. Anisa Bahar pas ghewar ajhâlân. Pas ta' patè sèpa', bu-terobbu ajhâlân. Entar ka bengkona, takerjhât mattowana, bah. Èolok Muhammad Ali Mustafa, "Na', Cong. Bâdâ ponapa kèto? Ma' èpakarè kalahèr tang ana' bân bâ'na. Polaè du'-karodu' malolo bân bâ'na. Ah, ta' èyettap sakalè." Sala. Mangkana dâ' remma carana, pamapan dhâ'ârna jiyâ sè binè'. Engko' ma' nyaèna la 26 taon akabin. Para' andi' akompoy la, coba bân ka bengko. Persis na'-kana' SMA ghi' ma' nyaèna. Arapa ma' pagghun ngodâ? Iyâ nga' jârèya, makanan penuh gizi. Ghu-lagghu rawon. Sèyang soto, malem lalapan, minumannya es jeruk, jus wortel, penghilang kolesterol, entar-ter bâdâ 4 taon. Amènnya' bughi kè ma' nyaè dâri sampè' satèya. Dâ' remma sè raddhinna. Mon bân arè terkalop-kolop malolo. Ghu-lagghu dun labu. Sèyang toroy maronggi. Lem-malem nyerraghi arnong ka bâ-sabâ. Iyâ odi' sè binè', kèng coma perkembanganna ropa lempona bu-kalembun. Ngerset sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento', Lè', toroy marèrè, Ka', dhi. Dâ' remma, paraddhin nè'-binè', opènèna. Ingat, kecantikan itu butuh biaya. Glowing. Abbâ. Mon nè'-binè' ta' èbiayaèna, iyâ ta' raddhin, jâ. Masya Allah, pèpèr bisa ngènyèr mon beddhâ'ân mapan, Cong. Engko' mon ka Malaysia, mestè mampir ka Menara Kembar, ta' gung-tanggung. Ko' mellè beddhâ'ân ma' nyaèn kemarin 870 ringgit. Sekitar 4 juta 500-an. Beddhâ' jiyâ. Iyâ ghemmet ollèna konjhângan ko' èkabelli beddhâ' malolo jiyâ. Demi kecantikan seorang istri. Laèn mon beddhâ' sè mapan, Pak. Èangghuy sakalèyan ro' omah bisa bertahan 5 arè, 6 arè. Makè la ngala' wudhu, mandi, ro'om bân dhing-jeddhing, Pak. Arè bhâghus beddhâ' rè. Ta' padâ bân beddhâ' pelekkeran biyasa. 2.000 lè, Pak, bundu'. Ngala' lèpèr campor aèng, Pak. Pas èkorap ka mowana. Salamella' karètè' potèna matana malolo. Duwila sè raddhinna sè binè'. Padahal rèng binè', dhâbuna Sayyidina Ali, "Karrayahin, bagaikan bunga-bunga." Jadi, kalau bicara perempuan, identik dengan kecantikan. Orèng binè' rè cantik, apik, indah, harum, segar, mewangi. Itulah perempuan. Dhâddhi kodhu ro'om. Bibir jiyâ pamèra mon ka sè lakè'. Sè ka sè lakè' takerjhât ngabâr bibir sè binè'. Kuh, ya Allah, ada buah naga di hadapanku. Mola bibir kojâ' buah naga, kan la para' èkombi'â berarti. Jhâ' neng dâpor malolo. Dâ' malè, dâpor, Ka', èentarè bân sè lakè'. Ya Allah, mènga' Bu Tomang bibir rè, Lè'. Sapa sè ngèccoba Bu Tomang? Mangkana nè'-binè' rè harus paham suami. Mon kèra-kèra nè'-binè' rè kodhu harum. Mangkana mon apolong bân sè lakè', semprot kabbhina. Kira-kira mana yang akan dicium? Coba semprot. Ghi parfum. Karena karakter rèng lakè' ta' padâ, jâ. Bâdâ orèng lakè' sè senneng ka lè'èrra sè binè'. Bân arè sè binè' èciom lè'èrra, tèghâr ngop-nongngep ka ku-bângku sè binè'. Berarti teppa' ka lakè, pemburu leher. Iyâ, lè'èrra semprot. Bâdâ kè' lakè' ta' endâ' ka lè'èr sakalè, mè' bâdâ sèddhing lè'èr sè binè', nyorsor ka kalèncapna malolo bân malem. Bâgi nga' weng-ghuweng rowa sè lakè'. Iyâ, kalèncapna semprot. Bagi perempuan yang tidak paham karakter, ya semprot kabbhina. Monteng, semprot. Sabâb rèng lakè' mon kadhung ngamok, ta' jelas, Pa'. È dimma sè dâi bân sè monteng dâggi'. Èsot-kosot montengnga, ya Allah, ma' jân lempo bân lè'. Can sè binè' tabâli', Ka', jiyâ monteng sè bâ'ân. Tabu', tabu', semprot, mè' kennèng ciom bân sè lakè'. Kan rèng lakè' kadhung nyèyom jiyâ, Bu. Bâbâna tabu', semprot, mè' kennèng ciom. Dhâddhi lè'èr semprot, kalèncapan semprot, mè' kennèng pentang bân sè lakè'. Pas èciom, cèlo', cèlo'. Tapè mon èparfumin pendhânan, sè lakè' dâteng alako, sè binè' tangèdhâ, pas èciom bân sè lakè', anteng mon la èparfumin. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Èpentang kalèncapna èciom, strawberry. Nongngep ka monteng èciom bu nangka. Suami mana yang nggak suka? Èciom tabu'en, bu durin. Sih. Nongngep bâbân tabu', bu ko' kerrèng, padâ Pa' Kajji. Arapa èkaloppaèn ta' èparfumin. Dâ' iyâ, arapa mapan. Arèya jhâ' dhâng-kadhâng nè'-binè' ta' dâ' iyâ. Mon entar ka Sorbhâjâ, entar ka Lippo Plaza, Galaxy Mall, ka Tunjungan Plaza, wah, adhân-dhândhân. Atau ada resepsi tetangga. Bâdâ parlon tatangghâ, apolè, bâh, ngonjhâng Adela, Monata. Kalambhi-kalambhi sè bhâghus èangghuy. Parfum èangghuy, lipstik èangghuy. Akhèrra sè tao ka din-raddhinna tatangghâna. Bâdâ napa bhunten? Tapè sè la molè ka bengkona, baju yang terbaik dilepas, daster sè la buk-dhâbuk rowa sè èangghuy. Sè la bân sè lakè', iyâ bhender batik. Kèng la dâ' ghâmbhâr rowa ghi' èsa'-paksa'aghi. Mon kalowar, kotang sè ra-ghârâ rowa sè èangghuy. Sè la bân è adâ'na sè lakè', kotang sè la èkomite'en rowa èsa'-paksa'aghi. Sampè' sè lakè' ngoca', "Ya Allah, ma' ta' teppa' ka bâddhâna rè lalè'." Ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmor. Sampè' sè lakè' buru, "Ya Allah, tsunami, tsunami marèna rè." Mon kalowar aparfuman, bânnya' ta' bânnya'? Mon entar ka parlon tatangghâ aparfuman, bâdâ napa bhunten? Tapè sè la tèdung bân sè lakè', bu'-èbu', rèmason sè èkorappaghi ka bâdân. Bâdâ napa bhunten? Sè la ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas." Nyaot sè binè', "Cap ellang mon jâgâ, Dhi'." Orèng la kalènger rowa ghi' ngoca' cap ellang. Ta' mon teppa' ka èlong ngeddhep-keddhebbhân. Mon teppa' ka salem sarong jiyâ ta' pas paè-kepayan sabella bhenteng. Game over, pas ta' dhâddhi carok rè, pas. Yu, paraddhin ghi, yu. Mon rèk-kerrèk pakè hand body lotion. Mon rèk-kerrèk pakè minyak zaitun, sè ro'om rowa, yu. Nya' gas sè totta' è por-dâpor. Orèng la sèpa' bân kompor rowa ghi' ètotta'. Iyâ noro' bân bu-sombuna kalowar. Pas èkerrèk pokangnga bugghighâ. Sè la ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, ma' enga' sè tompaèn pom bensin satèya kolè'." Dubi' sè andi' ana' cerdas. Ingat, lo, Anisa Bahar, Mustafa Ali, bâ'en, Cong, mon terro andi' ana' sè cerdas, lakukan hubungan jima', apolong lakè binè, mon la padâ cè' terrona, na'. Padâ akarep. Jiyâ ta' osa duwâ jiyâ, Pa'. Cerdas. Sè binè' jhâ' terro, sè lakè' jhâ' terro. Pastikan anaknya akan ada tiga indikasi. Cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Jiyâ ollèna padâ akarep, jiyâ. Hindarèn mon ta' patè terro, Cong, yâ. Ta' ghun pèra' ka Mustafa Ali ko', yâ, polè sè po-seppo rèya. Dhâddhi mon ta' patè terro, jhâ' sa-paksa'aghi, ta' bhâghus, Pa'. Sè lakè' terro, sè binè' paya. "Lè', dâ'remma, Lè'? Cè' terrona ko' sè dâlè'." Pas sè binè' ngoca', "Saporana, Ka', ko' marè sa-sassa cè' payana." Pas ghi' èrangka'è bân sè lakè', "Mara la, Lè', sakejjhâ' bhâi." Aro mon sa-paksa'aghi, lo'-lo' ro pahanan, do. Iyâ, bâlâ ta' bisa, jhâ' ros-terrossaghi. Otabâ sè lakè' sè paya. Buru alako ka tasè', buru alako ka tegghâl, ghi' aghentang neng è amper. Pas èentarè bân sè binè' èding-duding, "Bârâmpa arè, Ka'? Bân pamaloppa ka engko', Ka'." Pas èding-duding ghi' aghentang, ro. Pas ètegghu' tanang, pas èkatoju'i sè lakè', la wat-towatan sè lakè'. "Ya Allah, palang, potong, Lè', potong, mon arè ko' bâlè'." La jârèya mon sè apaksa'aghi, ana' ènji lènglang, Bah, mon enga' jârèya. Iyâ bhender ngadhep ka bârâ', kèng ajhâlân ka tèmor dhâggi' ana' jârèya. Apa polè padâ ta' akarep bân ollè jân-ojân ghu-lagghu rowa. La padâ ta' nemmo lako. Entara ka tegghâl lesso. Entara ka tasè' lesso, entara ka pasar la lesso, ma' ngennalè binè pang-tapangan è dâpor, pas èghu'-ghângghu'. Bânnè ollè terro, bânnè ollè ta' nemmo lako. Jârèya mon ros-terrossaghi pas dhâddhi ana', war-kalowarna dhu katondhuwân, Bah. È pas sakola, ajhâilâ è bangku, Bah. Èsabâ' ka langghâr, malekko' neng paimaman. Mon bâdâ na'-kana' ngèddhâ malolo, aro ollè enjât ta' manjât berarti rèng towana. Mangkana dâ' remma sè mapan, ayo rèng lakè' rè jhâmona pamapan. Herbal. Khusus Mustafa Ali, èberri'na cara engko'. Bâ'en arè jhâmon rèng Jhâbâna. Nyarè gheddhâng mosèng, bân. Mon can rèng dinna' rè, ghedhâng apa, yâ? Sè mèra bungkol ghâdhung rowa. Aro bisa èkajhâmona. Sè massa', yâ. Kala' sèttong dhuri ghuy laddhing tengnga, dres ghuy laddhing mentang, bas. Sè la mentang siapkan maddhu aslina. Sèlènè maddhu è tengnga'anna ghedhâng sè la mentang, totop, bet-bet bân dâun ghedhângnga, towapa. Si ma' cè' serius, sampèyan ngapa sè ngat? Arè ko' bâta bân ahli, pas sè laèn, so. Èolangna polè mè' sala. Ayo, abas, abas. Ghedhâng mosèng, dhuri è tengnga, sè la mentang, sèbâ' maksodda, ghuy laddhing srat, sè la mentang, berri' maddhu asli. Totop, èbet-bet bân dâunna, tako' mè' aghili maddhuna, towapa. Ndak osa sampè' 5 mennit, 4 mennit, massa' rowa la. Bukka', bah, towapan. Carana, bukka' kolè'en, kakan ghedhâng sè la bâdâ maddhuna jârèya. Saarè sèttong, sè lakè' sèttong, sè binè' sèttong. Kotèka'anna, Pa', nèka kodhu sampè' 5 arè. Kalagghuna dhuri polè, berri' maddhu polè, towap polè. Bâr-sabbhâr kadâ'. Mon ta' sampè' lèma' ta' bisa. Dhuri polè, berri' maddhu polè, towap polè. Sampè' 5 arè, malam keenam, coba empèyan apolong, Pa'. Buktikan bedanya pria punya selera. Santa'an bân gagak hitam mon jârèya, Pa'. Ghulâ, santrè ghulâ, nyamana Sodik. Akabin bân Malihah nèka orèng Kalibaru, Banyuwangi. Ollè 3 taon, Malihah nèka nangès. Entar ka compo' ka ma' nyaèna santrè ghulâ. "Ma' nyaè, matorraghi ka kèyaè, wallahi abdhina ridha èpèsa." "Boh, arapa ma' apèsa?" "Sodik ta' lalakè', ma' nyaè." "Boh, ta' lalakè' dâ' remma? Ma' dhâgghâr 3 taon bân malem partama ngala'." Apolong. Tapè marè nèka 6 bulân ghi' sè apolonga polè. Bertahan abdhina. Ollè 3 taon nèka pas sataon bhenteng, ma' nyaè, ta' apolong. Abdhina merasa terhina sebagai perempuan. Boh, apa lakona Sodik? Ghulâ ngoca', neng è masjid abirid ngajhi, molè ngakan ka masjid polè. Ghulâ ngoca' ka keamanan bengko, "Entarèn Sodik. Mon teppa'na birid, jlapèng pèkol, bhentengngaghi engko' neng na' Sodik rèya. Ma' sè binè' dhâgghâr buru ka dâ' enna'." Mangkana èentarèn. "Dâ' remma, Dik, ma' dhâgghâr nga' rèya." Neng-neng Sodik. Ah, bân ghulâ èberri' ghedhâng mosèng ghânèka, kèng ta' la-bâlâ. Dhuri, berri' maddhu, towap, bâdâ 11 bhigghi'ngan, sabâ' ka pèrèng bân ghulâ. Ta' èberri' mènoman. "Kakan, Dik, kakan." Orèng la èghighiri santrè ghulâ. Ambi' ghânem-nem saarè, Pa'. Kalaghuna èberri' polè. Ollè 6 arè Sodik molè. Ollè sabulân Malihah dâteng. Dâ' remma Malihah? Tolos apèsa bân. Ghulâ ngoca' nganè, pas aghellâ'ân Malihah. Èparèngè ponapa kèyaè Sodik? Padâ, arapa? Enga' bârâkkaè Sodik mangkèn kèyaè, bhâi. Enga' bârâkkaè dâ' remma, merrè malolo, kè. Marè mellè ngetter, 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 soko'en merrè polè. Wuh, merrè ghedhâng mosèng rè la jhâ' ghulâ pèghel. Ya, sè po-seppo ngabâssaghi, ah, masih nyoba'aghi kok san bisa enga' bârâkkaè rè. Enga' Mustafa Ali, pasemangat, Na'. Dhâddhi orèng binè' sè ghun èkompolen, arè senneng èstona. Kèng ta' mungkin rèng binè' rè mènta kadâ', ta' mungkin, Na'. Jhât rèng lakè' kodhu. Tapè èstona senneng. Mangkana dâ' remma, lakè binè jhâmo jârèya, Cong. Engko' nga' rèya ka ma' nyaèna. Bengko la onjhângan 12 arè. Molè, paghi' lo'-malo'lo'a. Ètanto ko' makè kèya bân ma' nyaèna. Dhâddhi kodhu fresh, antemna kodhu kerrep kèya, Na'. Sia antemna kodhu. Buru cintana rè tombu, Na'. Terakhir, duwâna, Cong. Bân mon apolong bân sè binè' duwâ. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana. Jârèya bâca kajâ'. Malè ta' èampongè sètan. Sè binè' dâ' kèya, "Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Mon Anisa Bahar terro rajâ'â ghânjhârânna, patabâr, Pa', ka sè lakè', ngèrèng, Ka', kasokan dâ' remma ghâjâna, Ka'. Ongghuwân, manjheng ta', Ka'? Ollè. Mènabi kasokan ju'-toju', Ka', gaya duduk. Mè' sambi ko'-roko'na, Ka'. Mon ta' katonon bân bir-bibir, jhâ' ngoca' engko' dhâggi' jiyâ. Ollè. Apa napang, Ka'? Apa aghentang, Ka'? Apa nongngep, Ka'? Ada 360 gaya. Engko' andi', Jong, bukun, Jong, kètab, Jong. 360. Dhâddhi bapa' ebhu' mon ghun pèra' agaya nga' jârèya tok, suatu saat akan mengalami kebosanan dalam hidup, biar. Makanya gimana caranya? Harus bervariasi. Engko' 171 gaya la. Kèng ko' sè mangkadhâ ghâdhâ na' bâri' sala gaya, sakè' bâng-ghibâng pa' arè ko' ribâ. Dâ' iyâ rè pabânnya' gaya, dâ'. Para hadir, para rabu, du'ana jârèya, Jong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana. Jârèya bâca. Sabâb mon ta' èbâca du'a jârèya, sètan dhâng-adhâng ngampong, Jong. Mon èampongè sètan, ana' nyitan. Molaè ghi' kènè' ngerrepan pa'-lopa' neng towana. Rajâ sakonè' kotang embu'na èjhuwâl ka sal-pasar. Sala dibâsa, matompesan sertifikat tanana bapa'na. Pelengngen mon la kadhung dhâddhi nyitan ana' rèya. Mangkana mon cè' anu, jiyâ bâca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Jiyâ bâca. Mon ta' tao bâ'na èkaloppaè dhâggi', mè' pas bân pelengngen. Duh, dâ' remma la, di. Ah, bâca cokop bismillahirrahmanirrahim. Ta' bisa, Kè. Duh, bismillah ghi' ta' tao. Iyâ, mon bismillah ghi' ta' tao, cokop maca bis dâ' iyâ bhâi la. Bis dâ', rus-durus, Pak. Insyaallah, mon la rajâ dhâggi' pas lakè' jiyâ dhâddhi sopir bis jurusan Jhâbâ Madhurâ jiyâ, Pak. Bis dâ'. Moghâ-moghâ rajâ manfaat lagi. Kaulâ sampèyan kabbhi sè hadir mangkèn. Moghâ-moghâ èpasèhat bân Allah. Sè hadir kabbhi mangkèn, moghâ-moghâ èpaghâmpang rejhekkèna bân Allah. Kaulâ bân sampèyan sè hadir kabbhi neng ka'anto, è dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong è sowarghâna Allah. Amin ya rabbal. Para hadir, nèka pon pokol 12. Lanjut. Oke. Mon terro andi' ana' sè mapan, na'. Walau misalnya Anda kerja ke mana pun, mè' sèttong sa'at bân ka Malaysia, Singapura, Thailand, otabâ ka Jeddah, ingat, mon Anisa Bahar hamil, pas ngalahèrraghina, sebisa mungkin cuti, na', kembali Anda pulang. Untuk apa? Ana' mon lahèr wa adanin, karena itu adalah penentu keimanan seseorang. Ngaghâliyâng? Tegghu' ana' ghi, Mas. Mon la lahèr, rekkep, katakan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Takbir, na'. Katakan kepada anaknya yang lahir, "Na', Tuhanmu Allah, na'. Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Bapa'na bâ'na Allah Pangèranna, Cong. Èbhu'na bâ'na Pangèranna Allah, Cong. Ka kabbhi tatangghâ kobâna rèya, na', Allah Pangèranna, na'." Katakan. Kenapa? Agar memori anak terekam dengan nilai iman dan tauhid kepada Allah. Iyâ, mon misal bâdâ Jakarta, abit, mè' la ta' ngoca' pa' polè, "Papamu, na', papamu ini." Mè' la ngoca' papa la. Otabâ, "Papimu, na', papimu." Kok sè bâlik, "Pipamu, na', pipamu." Berarti bâ'na tarètan paralon mon ngajhi kana'. Dâ' iyâ kèya Anisa Bahar. Dhâddhi bâ'na mon misalla, na', ngemban ana' pabânnya' maca mè' landi'an. "Ya Rasulullah, salamun alaik." Kosot dâdâna ana', na', ter dâpa' ka Mekka paghi' bâ'na. "Ya rafi'asy sya'ni wad daraji." Nyepcap aèng mata èbhu', na', èsambhung tang atè ka Rasulullah, na'. Ter dâpa'a bâ'na ka makom Kanjeng Nabi paghi', na'. "Atfatan ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karomi, di wal karomi." Ta' nèng ampet pas aèng mata èbhu' deras mengalir. Pas ètegghu' ana', na'. Kop-cokop ebhu sè ta' kamegghâna. Lo-malolo ebhu sè ta' dâpa' megghâna, tapi tidak untuk kamu, Na'. Pas alonca' eppa'na, "Engko' polè sè ta' dâpa', Lè'." Atolè, Bun, sapa sè pètabân bâ'na? Yâ, ko' pètabân ana', beh, tuting pan, mon bâ'na ta' kèra dâpa' jâ. Arapa, Lè'? Rajâ otang bân ghi' satèya jâ. Pas nangès kèya eppa'na. "Ya Rabbana, ya Rabbana." Pas èghellu', "Betul, Na', kata ibumu, Na'. Ko' jhâ' ta' dâpa' ka Mekkah. Ko' palèng jhâu kan Suramadu rè bâri'. Èsemprot Covid ko' buru polè ka Madhurâ, Na'. Ta' dâpa' ka Juanda kan ko' rè bâri'." Kor pabânnya' du'a nga' rèya, tidurnya anak pastikan akan ditemani oleh malaikat-malaikat Allah. Sholawat kor bâca, jhâ' anyanyi. Nada-nada yang kurang baik, lagu-lagu yang kurang baik, tolong jangan didendangkan di depan anak. Kenapa? Memori anak peka. Ètegghu' ana' bân embu'na. Harèdang, harèdang, harèdang. Pas alonca' embana. Panas, panas, panas. Para' èteppor kèlap ghu-lagghu rè la. Sè nyanyi-nyanyi sè ta' patè mendidik. Pas ètegghu' bân embu'na neng pèngghir tasè', hidup penuh liku-liku. Para' lu'-bilu' ajiyâ ana' mola ngajhi. Sè bhendher dâ' remma, zikir. Subhanallah, gitu loh. Kalau ke anak, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Kabbhi bhâreng sabengko apa? Allah, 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 ya Allah. Bagus, ana'. Ghulâ ta' onèng maca sholawat, Kè. Jhâ' ghulâ ta' pernah mondhuk, Kè. Iyâ, ta' arapa bahasa Indonesia, makè ta' sholawat. Sè penting mendidik. Apa laguna? Abdullah, gitu ya. Nama ayahnya Aminah, ibundanya. Ta' arapa, mengenalkan keluargana Rasulullah. Kor apal. Mon ta' apal, jhâ' omma tao lagu jârèya. Rosak sejarah jiyâ mon ta' apal, Pak. Barang ngarang dhibi', Sutrisno, pèko. Jhân tatangghâna ambu, Bu, ambu. Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutris molaè sabbhân, jhâ'. Iyâ, mon ta' apal lagu Rhoma Irama bhâi. Tegghu', Pak. Lagu Keramat, anan tegghu'. Hai manusia, pategghu'. Hai manusia, tegghu' ana', Cong. Bân manossa bân, Cong. Bân bânnè rang-ghârângan, bân, Na'. Bân bânnè mosèng, Na'. Bân manossa, Na'. Hormati ibumu yang melahirkan, dâ' rowa, pahoso' kon, dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Mon terro ghâmpang rejekkè, ghâbâ, Pak. Ka Bhângkalan, neng lampu mera, lampu mera, perempatan, perempatan. Emban ana' jârèya. Teka'aghi, Pak, nyanyi. Dialah manusia satu-satunya. Eppa'na neggu' toples bân po-sapo. Yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Palonca' eppa'na. Tin, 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 tin. Insyaallah. Dâri ghu-lagghu sampè' ghâllu, possa' toples bân krènèngan jiyâ, Pak. Kèng, Na', mon terro ana' sè cerdas, alèm, pènter, ghibâ ka pesantren, Na', iyâ. Ghibâ ka ghuru ngajhi, patoro', "Kèyaè, moghâ-moghâ bisa ngajhi bân paham aghâma, Kèyaè." Pas ètemmo misalla, iyâ la sè bâ'na, pas èbâghi sujud syukur. Sè wajib macerdas ana' eppa' embu'na dhibi'. Sè wajib mapènter ana' iyâ eppa' embu'na, sè aghâbây kan empèyan. Ma' sè la macerdas sè bâghi ka kèyaè, coba kèr-pèkkèr. Kejjhâ'ân dhibi' empèyan. Tèghâr biru kèyaè morok. Empèyan kala' ko'-roko'an è bengkona. Sè la cerdas ana'na, èkonè'è sè cerdas, èberri' sè ghendheng polè kèyaè. Kan bânnya' kèyaè matè rombongan satèya. Kè Sattar ya' la sèdhâ. Kè Hasan Juda ya' la sèdhâ. Arapa ya râ'-berrâ' ro mèkkèr. Sèngko' nyaman dhâddhi kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rèpot. Mapènter ana' dhibi' rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'i bengko. Orèng jhâ' lem-mellèrè bengkona bhâi ètompo'i bengko. Iyâ, mon santrè konana ta'zim luar biasa. Cong, mondhuk, Na'. Jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna. Mon kol jhâ' ngèco'an, Na'. Mon pas bâ'na ngèco' ètemmo pesantren sabâ' dimma tang mowa, Na'. Sanajjhân ko' malarat, Na', pantang dimalèng pesantren bâ'na. Tako' mon santrè konana. Ghulâ andi' bhungkana pao è adâ'na masjid. Sampè' sa'-massa' èbhungka, Pa', sèttongnga tadâ' sè èlang. Ghi' masa' emba ghulâ nè. Kenapa kejujuran santri di masa itu bisa dipertaruhkan? Ghâgghâr pao èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna. Kejujurannya luar biasa dhimèn. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ mangkèn, Pa'. Ma' ler-ler ghâllu sè. Rombongan naè' ka attas pao. Kapètto, kabellu. Pas nyambi bujâ, Pa'. Iyâ, ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè tang dhi. Pas èkarojhâk, ya Allah, ma' ler-meller ghâllu. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' tako'en. Cong, ma' èkarojhâk, Cong. Jhâ' ghellâ'ân. Saè kè, colo'en saè bâ'na kongko'. Ma' kèyaèna ta' pamèlo molaè ri'-bâri'na, bâ. Mon konana, Pa', kèyaè toron ka masjid, dâri masjid, wallahi rebbhu'ân mateppa' tètè'na kèyaè. Kalau dulu. Arapa? Karena sabbhân barokah orientasinya. Maghâmpang kèyaè pola molaè ka masyarakat èpaghâmpang rejekkèna bân Allah. Arè mon konan satèya tadâ' lèngarè. Ghulâ sandal, ghuru. Segghut mon ghu-lagghu bâdâ è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm lem-malem bân santrè. Oh, la cè' korang ajhâr ongghu na'-kana'. Mangkana ghulâ bâri' sè entara ka Pontianak, ka Madhurâ dinna'. Ghulâ 5 arè pon, 12 arè. Pas ngoca' santrè, "Sapa mateppa' tang sandal?" Ghulâ teppa'an toron. 8 taon ko' dhâddhi kèyaè dâ' sè mateppa'an tang sandal. Sapa mateppa' satèya rè? Pas bâdâ sè abdhina kèyaè. Dâri dimma bân? Pacarron Situbanda kèyaè. Bagus, tegghu' bân ghulâ tadâ' ka. Bagus, Na', bagus. Bârâmpa taon mondhuk bân? Abdhina santrè anyar, 2 bulân kèyaè. Ya Allah, 2 bulân lem mateppa' sandal santrè kèyaè bân. Sandal kèyaè. Tegghu' bagus, Na'. Dâ' iyâ ghellâ'. Toron ghulâ. Abâ, ma' becca tang sandal jhâ' engko' ngoca'. Ngampong sakejjhâ' ka'dinto ghi' bhuru. Tegghu' cèthagghâ polè. Lalah ta' bagus bân engko'. Arèya sè matè pèsan tang sandal bân lagghu. Ghu ma' ler-meller ghâllu sè. Sala dâ' iyâ morok èsoghu ghâmpang. Alif, ba, ta, sa. Coba dhâddhi kèyaè sampèyan. Buruk dhibi' ana'na. Wallahi rèpot, Pa'. Makhraj, sa, Na', sa, èngghi ghini, sa, ca, sa, ca, ghighirèn, molè rowa, ta' kèra bâli polè, jhâ'. Wallahi berrâ', sot, Na', sot, cot, sot, cot, ambu la, cot malolo colon bân. Nangès ustad bân kèyaè lem-malem adu'aaghi santrè. Ya Allah, pateppa'aghi colon santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah. Cot malolo colon bhender, ya Allah. Sampè' subuh ta' tèdung. Ra'-para' subuh kèyaè katondu ghâbây kopi dhibi'. Mangkana kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Bâh, ma' ta' tèdung bân, Cong, ta' ngèdhâ abdhina kèyaè. Masya Allah, ko' jhâ' adu'aaghi bâ'na, Na', nyambung bân ko', Na'. Ènom, Na', sakonè' tang kopi, Na', ter-cerdas bân. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ' sakalè. Ya Allah, ma' èpatotok, Cong. Malè cerdas kè, colon ma' cerdas bân. Engko' mèlo sa'ara malolo, Na'. Rogi malolo si kèyaè. Kalagghuna ètes polè sot, cot, ada. Ngambi' sagellas colo' jiyâ bân cot malolo. Sot, cot. Tok, tot, iku. Baca apa? Cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana ollè 7 taon, 8 taon, pas pènter ana'. Ngimamin pas bâgâ berkat perjuangan ustad dan para alim sadhâjâ, moghâ-moghâ andi' ana' sè soleh-soleha. Ghulâ saporana ta' bisa melanjutkan lagi. Karna ghulâ ngabâs ma' Rèfatan nè' binè' nèka lèsanna aghellâ', tapè matana meddhem. Berarti empèyan pon hidup di dua alam, kèng ta' la ngabâlâ. Iyalah. Engko' ghi' molèya, yu. Arè berarti mon ghellâ' cè' sakèng berangkat kol 10, ghulâ tembus subuh dâpa'. Mon marèng kol 12, insyaallah persis marè subuh, compo' ghulâ buru dâpa' ka'issa'. Duwâna ghi, ter padâ salamet pagi. Ghulâ andi' tarètan kobâna dinna' rèya. Berapa kali ko' ka dinna' la segghut. Dhâddhi empèyan mon ka Bândâbâsi nyepper la. "Assalamualaikum, Kè Malik." Cè' sennengnga. Kamma kobâna ghi, alhamdulillah. Gayung bersambut. Tarètan, Pak. Sekali ketemu dunya akhirat. Ngaghâli ghi? Jhâ' korban pèssè tatemmo bân kèyaè. Sobung sè ècabisaghi ghi, sapa sè mènta pèssè? Sè pentèng ngèddhing tanang dunya akhirat la. Pokokna paghâghâ ka kèyaè. "Assalamualaikum." "Salam." Dâ' iyâ. Kobâna, èngghi, toju'. Sini ke kali buko. Toju', sala toju', masyaallah. Apa, Cong? Roko' cècèr abdhina kèyaè. Berarti para' ngampong roko' kèyaè mon ngajhi la. Ta' arapa rus-durus dhin kèyaè la. Salèkèrè du'ân ta' langkong, barokah, barokah kèyaè. Dâ' emma, nyo'on pamit, patotok, patotok sakalè, paghemmet dâ' sakalè. Lebur nga' rèya-rèya. Moga-moga rajâ manfaat. Pon, saka'ènto bisaos dâri kaulâ. Korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. إن كان لي خطأ عفوا كثير. والله هو الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.